Hi guys, welcome to By Review. By Review ようこそ。So today I'll be making, assembling and reviewing high grade ZETA Gundam. 今日はこのハイグレードのゼータガンダムの作るのと、組み立てとレビューをしていきたいと思います。So this is the old version of high grade ZETA Gundam. There is a newer one, HDUC now. 今もう HDUC になってるんですけど、これ昔のハイグレードの90年のやつですね。So made in 1990. Okay. And I think this is the first ZETA Gundam that doesn't require glue. これが接着剤を使わない初めてのゼータだと思うんですけど、so it has a new design and you can actually transform into wave shooter, which is different, a little bit different from wave rider. で、これゼータガンダムの、ウェーブシューターに変形可能ということで、そうですね、ウェーブライダーではなくて、ウェーブシューターに変形可能ということになってます。はい。で、他にも関節もたくさん動きますよということで、So he transforms into wave shooter ウェーブシューターモードになって、であと他にもカメラ絵もクリアパーツになっていたりとか、前のそうですね接着剤のキットの頃はこれ真っ白のまんまだったんですけど、クリアパーツになったのと、So the camera eye, the eyes of ZETA Gundam, it has see-through parts rather than just plain white compared to the old one. でビームサーベルも以前は真っ白だったんですけど、今回は真っ白じゃないみたいですね。はい。And he also comes with beam rifle, shield. はい。で、こういう感じに90年ですけど、接着剤がなくないキットになりましたと。Okay, so let's look inside. 中を見ていきましょう。はい。これね、こういう感じになってます。So this is inside. Comes with a paper cover that holds the parts. このハイグレードのこの厚紙でちゃんと動かないように固定されていて、で、ランナーが1, 2, 3 bags, but actually 4, 5 runners inside. 袋は3個なんですけど、ランナー自体は中身2個入ってるのかもあるので5つですね。で、作り方、instruction manuals, and parts order card。で当時はこの補充注文カードっていうのがね、入ってました。売上と補充注文。で当時1200円。これ今、そうですね、再販とか多分されてないと思うんで、あとは中古屋で見つけるしかないんですけど、So they're not selling this anymore, so you have to find it at a recycle shop or through second-hand buyers. はい。で、こういう感じにいろんな説明文も入ってます。Okay. So this mobile suit is going to be the awakening to the third generation mobile suits. はい。第3世代の夜明けとなってくれると。はい。アナハイムの社長がね、そうコメントしています。で、Anaheim Electronics Project G、アナハイムのプロジェクトということでね。で、モビリスーツモードとウェーブシューターモード、モボスモード、ウェーブシューターモード、スペースクルーズン。はい。後で詳しくウェーブライダーどこが違うのかとか見ていきたいですね。So we'll see how it's different from a wave rider. で、このゼータ系の顔立ちの違いということで、プロトタイプ、ゼータプラス、リガジーという感じにもありますね。So the difference between the ZETA Gundam family had, so prototype, ZETA Plus, Rigazi という感じにですね。僕は個人的にはリガジーよりも、ゼータプラスの方が好きなんですけど、So I prefer the original ZETA or ZETA Plus as far as the head.
い。でこういう感じに、カラーの絵も入ってますね。So, colored front view, back view. Okay. はい。で、この赤白青綺麗と書いてあるんですけど、So it says、the colors are beautiful. And if you take a look at the parts, この本当にパーツ見ると、もうすでに最初から色分けされていて、これすごいですよね。前のキューキットだと必死にこれ頑張って色塗った思い出あるんですけど、結構もうすでに色がついていて、これはすごいな。前回こういうのも塗った思い出あるんですけど、So last time, I actually had to paint everything because the old kit came only in white and blue and red. But like the small parts were not, the colors of the small parts were not colored like this. Like everything was white, and so I had to paint it red. And everything was, I think it was white, so I had to paint this part yellow on the old one, and this part everything was white, so I had to paint the yellow part. But this one has more color. Wow. はい、こういう感じにランナーごとにもね、色が分かれてね、that's the see-through part. はい、今回こういう感じにね、分かれています。はい、こういう感じに今回ランナー5つあるんでね、それらを見ながら組み立てていこうかなと思います。
Okay, so I finished assembling and painting. 組み立てと塗装終わりました。真っ白だったものがね、こういう風にカラーにいって、やっぱ塗装するのとしないと、あと墨入れですね。それ全然違いますね。So, I did the inking and painting, and it looks very different. So all these used to be white, and I painted it, and my cat is here too, and it looks really different. Don't bite it. Okay. じゃあ、はい。という感じで、ちょっといろいろと比較やレビューをしていきましょう。で、これが HG 初の、ゼータガンダムで、ウェーブシューターに変形可能ということで、で、こちらが Q キットの、100分の1スケールですね。So this one is the first ZETA GUNDAM for high grade. So this is before the HG UC and comparing it to this old kit, which was 1 to 100 scale. で、もう本当にかなりの変更点がたくさんあって、まず、色プラの部分が増えたっていうことだとか、シールドの形もね、全然違うんですよね。So the shield is so different from the old ones. So the old one used to be more thinner, but now this one's thicker. で、これ壊したからに気をつけない。I have to be careful. So the size of the shield is different, and the flying armors look different too. で、フライングアームも本当に見た目とかも全然違っていて、かなり違いますよね。で、筋彫りとか僕してないんですけど、so I don't do any of the carvings, but the places where you can ink is different. This one is a lot more than the old ones. Like if you compare this part to, I don't know if you can see it. So this part, I didn't do any of these carvings. I just put the ink. So it's very different. And let's see. Yeah, the big differences are the flying armors and the shield. まあそんな感じでね、違いがあります。あと細かい部分の違いとしては、so the smaller parts, this one, you can put the beam rifle on the back, and the old one you couldn't. So you had to hold it on your hands, or you could put it on the side to the arm, and this one you can too. で、あと、this one came with the extra hand to hold the rifle. で、ライフル用のね、腕も1個、右手がついてます。And the rifle, with the old kit, actually, you can shrink it or make it longer by pushing it in and putting it out. But this one, it came with extra one, so you can actually take it off and put the smaller one in or the longer one in, whichever the one you want. Okay. はい。じゃあというわけでね、ウェーブシューターに変形もしていきたいと思います。So let me transform into wave shooter. はい。Oh, one more thing about this kit. もう一個このキットについてなんですけど、So, when I was painting, I was looking at this design by 国尾岡原。この大河原邦夫さんのデザインを見ながらペイントをしていったんですけど、ここに載ってる色とかのパターンとこの完成品の写真の色とかが全然違うんですよね。So the color designs on this page is different from what's on the back page and this page, front page. でこのフロントに載ったやつとも全然違うんで、最初すごく迷ったんですよね。どっちを見ればいいのかな。So I was like, which one should I use? And I decided to go with the design by Mr. Okawara. And because I thought this one's more similar with what's on this sticker. で、このステッカーに載ってるやつがこっちのデザインだと思ったので、こっちのデザインを採用ということにさせていただきました。例えば胸の部分とか、if you look at the chest, this photos, it's blue, but in this design by Mr. Okawara, it's actually yellow.
And even the antenna, it's white in this photo, but it's yellow. And I think Zeta should have yellow, so I stuck with the one Mr. Okawara did. Okay, so I didn't use any of the stickers, I painted it. And some parts were difficult, so I'm still learning. で、本当に細かい部分とか難しくてね、本当ちょっと大変でした。はい。まあ、初心者としては、まあ、このぐらいで、ちょっと許してくださいみたいな感じですね。まだエアブラシとか使ってないんで、そのうちエアブラシも使っていこうかなっていうふうには思ってます。で、パーツのいくつか、so some parts you should paint before you put them together, like I did. Like this part you couldn't go inside, so I painted before I put it in. はい。Alright, so let's transform him into the wave shooter. はい。で、まあ、そうですね。これ、完全変形ではないので、頭とお腹は使わないということになってます。So this is not a perfect transformation. So you actually have to take the head out and keep it out. で、外したままにね、しておかなきゃいけないということになってます。これはつけっぱなしでいいのか。Okay, I guess you can leave it on. I gotta take off the shield. Okay. And the head. And so you gotta lift up the chest and take out the abdomen. このお腹の部分をね、取らなきゃいけないということなんで、どっち向きに取るんだっけな。I'm trying to figure out which direction I'm supposed to pull this. I think it's coming out. Yeah. Right, so you gotta pull it out. Okay, and bring the arms inside. Okay, and spread the legs. And put the arms in like this. Right. Make sure it's straight. Okay. And take the shield and pull this down. Joint parts を引っ張って put this in this hole. Is it gonna fit? I'm not sure if it's gonna fit.
遠い。I don't think it's gonna fit. Am I supposed to pull it out more? I think that's as far as it goes. Ah, okay, that's how. So this opens up and goes in like this. And turn the side armors 180 degrees. Turn 180 degrees. And turn the side armors 90 degrees to the side, like this. Oh, it actually fits. And should I put this inside? I'm gonna put it inside. Or should I not put it inside? I will not put it inside. Okay. One, two, three. Stay. Turn, turn. Oh. Stay. Oh, めっちゃうまくできたな。
took this off. And I took this off because I gotta put it back in. Hey. Okay, so alright. So I think that's it. And I spread the wings. Right, so I think this is it. Wave shooter. Right. Wow. So it's very different from Wave Rider. The wings are much wider compared to Wave Rider. Yeah. As you can see, it's much wider on this one. And you can keep a beam rifle on the back, and it stays on the top of the wave shooter. And the shield is much smaller. Okay. As you can see, it's very different. Okay. And since the flying armors are not covering the bottom, you can actually see the arms and the legs and knees. Okay. Alright, so that's the high grade ZETA Gundam from 1990. Wow. Alright, it looks cool. I like this. It's different. It's different from the Wave Rider, but it's nice. Right? Okay, so basically there wasn't anything difficult or hard about this kit. I didn't break anything. Thank God. 特に難しいものもなかったのでね、ゼータファンとしてはぜひ手に入れればいいと思います。まあこのウェーブライダーとちょっと形がちょっとというかまあかなりね違うんですけど、アニメとは全然違うね感じなんですけど、全然ありだと思います。こういうもんだっていうことでね。カラーリングもちょこちょこと違いますけど。はい。Okay, so that was the review on high grade ZETA Gundam from 1990 version. 90年版のゼータガンダム、ハイグレードゼータガンダムのレビューでした。Oh, this doesn't close. その違いとしてはね、この足の部分が閉じないっていうのがあります。もうこの開いたままで固定という形になっていて、で、バーニアも出したりとかせずにもうこのままの状態です。はい。Okay, so please subscribe, leave any comments or questions. ぜひ皆さんチャンネル登録とコメント、クエスチョンなどよろしくお願いいたします。Thank you for watching. Bye bye.